Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And for today, ito na nga ho ang simula ng ating pagtutok sa Oxygen The Series. Ito po yung first BL na hindi ko na nireact ang official trailer. Ayan. So by the way, Highway, dahil malalaman din naman natin ang kabuuan ng kwentong ito. Kaya tara na, sisimulan na natin ang ating pagre-react. Ito po ang episode number 1. Let's go with the part number 1. Sa mga, baka po magtaka kayo ha, yung mga link po na makikita nyo sa description box, dalawang link po yan or dalawang set ng links po yan. It's one for the international viewers and number 2 for Philippines and South Korean viewers. So let's go with the first part. Kaya tara na, simulan na natin ang ating pagre-react. Ito po ang part number 1 in 3, 2, and 1. Let's play. May paapoy agad, B. Ay, shit. Sinunog ang gitara. Well, panaginip lang naman yan.ฮัลโหลกูเองนอนไม่หลับอีกแล้วเหรอคือกูฝันร้ายอะฝันถึง Yun lang. Nahilik na nga. Inantok na oh. Sarap ng tulog mo, Brad ah. องุ่นจ๋าอร่อยจัง เรียกคำนำหน้าว่าแม่หน่อยจะได้ไหม ก็แม่ชื่อจ๋าจะให้เรียกแม่จ๋าเหรอเฮ้ยไม่เอาอ่ะจะขจี้จะตายและอีกอย่างนะจ๋าเนี่ยก็ยังดูสาวอยู่ด้วยใครมองมานะก็คิดว่าเป็นพี่สาวทั้งนั้นแหละแล้วจะให้เรียกจ๋าว่าแม่ได้ไงล่ะครับ ปากหวานให้มันได้น้อยหน่อยนะเด็กคนนี้นี่ Oh, shucks! Uy! Ay! Naging rabbit! Another nightmare din. Oh no.ขอโทษนะครับร้านปิดหรือยังครับAy taray, ano to? Titigan muna. Titigan muna bago benta, ganun. คนที่ใจนี่เพียงความว่างเปล่าเป็นหนังสือ Kaya pala, ang lakas pala ng audio. Kainis. Kaya pala sabi ko, ba't parang ang lakas-lakas? Yung pala 100. Ayun na nga.
Oh, by the way, Highway, episode 1 pa lang tayo ha. So, sana may tayo kagad, may insight kagad tayong mapulot dito. Kasi grabe yung mga pangalan ni Dr. Petch. Oo. Ewan ko lang kung ito'y accurate dito ha. Kasi kinuha ko lang to sa sa may drama list. Parang familiar yung isa. Si Kim. Siya nga. Bukod yung Kim. Bukod yung Kim. Si Fourth Wheels. Si Four Wheels. Oo, alam niyo ang cute talaga ni Four Wheels. Oo. By the way, Highway, ito na. Nagsisimula pa lang ang kwento natin. By the way, Highway, alam kong putol-putol sa inyo yung mga nangyayaring signals natin dyan. Bakit ganun? Nagpuputol-putol yung signal talaga namin dito. Oo. So, อเมริกาโน่เย็นหวานนะผมเต้ได้แล้วครับ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านคาเฟ่สวยที่เทอร์สตีนะคะ si Kim ay admin. Si Kim ay admin. และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนี่เลยค่ะหนุ่มฮอตประจำเพจของเรานะคะพี่กีนะคะสวัสดีค่ะ พอได้แล้วครับขิงมาช่วยพี่ทำงานก่อน ดูดิคนเต็มร้านแล้วเนี่ย หนูก็ทำงานอยู่นี่คะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปกติพี่กีไม่ได้เข้าเวรเช้าบ่อยๆนี่นะขอหน่อยนะอุ้ยพี่กีดูดิไลฟ์แป๊บเดียวคนดูเป็นพันเลยอะและนี่คือบรรยากาศรอบๆร้าน Pero totoo kaya naka-live yun sila before? Kasi 2020 video to eh. คู่เดียวของเรานะคะทุกคนนี่ก็คือน้องก้าวหน้านะคะและน้องเทอร์โบนะคะน่ารักมาก ไอเบียร์เบานี่หมด เป็นความภาคภูมิใจของแอดคิมจริงๆนะคะคู่นี้ ก็ใครให้มึงมาร้านแต่เช้าล่ะครับทำ2 รอบแล้วเนี่ยทำจนมืออีกแล้ว นี่ความผิดกูปะเนี่ย กูผิดเองกูต่อสู้มึงไม่ได้ โอ้โห เนี่ยเลิกจริงงัวซวยแล้วนี่พวกถามเอานี้ไปแล้ว หมดเวรพี่แล้วนะทำต่อไหวใช่ไหมครับ แล้วก็อย่าลืมบราวนี่ที่คุณหญิงอรุณีสั่งนะครับรอบที่แล้วก็ทีนึงแล้วนะ ทำคนเดียวไหวค่ะถ้างั้นนะคะแอดคิมก็ต้องขอจบการต่อเรือแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพจ Coffee Q Guy แอดคิมขอตัวแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ อ้าวมาทำอะไรวะเล ทำไมมาทำรอบเช้าได้วะ พอดีมีน้องลาวอ่ะได้ข่าวว่าปีนี้มึงดูแลงานประกวดดาวเดือนนี่เป็นยังไงบ้างวะ นี่เลยกูว่าจะมาสั่งกาแฟกับขนมไปให้น้องที่กองประกวดช่วงเนี้ยน้องมันซ้อมกันเหนื่อยกูคงต้องเอาใจน้องมันหน่อยวะ นี่มึงสั่งเยอะขนาดเนี้ยมึงต้องสั่งตั้งแต่เช้านะเว้ยไม่งั้นน้องๆเขาทำกันไม่ทันหรอก มึงก็อยู่ช่วยน้องมันทำก่อนดิวะช่วยกันทำเดี๋ยวก็เสร็จ Wow, decision ka, Brad, ha? ขอโทษนะครับร้านปิดหรือยังครับ จริงๆก็ได้เวลาปิดแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้เก็บเครื่องจะรับอะไรดีครับเชิญนั่งก่อนได้ครับ เอาเค้กแล้วก็เอสเปรสโซ่หวานน้อยครับ Grape cake. So, sino siya? The one that we're talking right now. I mean the one that we're pertaining into. ทานกาแฟตอนดึกๆแบบนี้มันไม่ดีนะครับ ผมควรจะทานอะไรครับ I think si Solo yun.
อุ่นจะช่วยให้หลับสบายนะครับ เครปเค้กกับนมอุ่นอุ้ยแต่ว่าร้านเราไม่มี ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพี่จัดการเอง เล ค่ะ เดี๋ยวเป็นว่ากูช่วยน้องๆทำตามออเดอร์นี้แล้วกัน รบกวนด้วยนะมึง เดี๋ยวกูต้องไปจัดการเรื่องกองประกวดต่อ คงต้องฝากมึงเอาไปส่งเลยนะ ไปละ เฮ้ยเดี๋ยวดิ Hindi pa nga umuuhit, hindi. Talaga tong si Ray. Pero pagalitan. Ay. Kahit hindi ko naintindihan yung nag-plus 2 na yon, yun yung ano eh. Yun yung sa warm milk eh. Oo, talaga naman. Kahit hindi ka talaga, kahit hindi ka maglagay ng plus 2, alam ko na kahit walang caption yung part na yun, alam nyo sa honestly, hindi ko talaga naintindihan at hindi ko alam yung sinasabi ko. Ay, okay. So, it started with a nightmare. Normal sa atin kasi yung nagkaka-nightmare. Pero, yung mga ganong dreams kasi, yung mga ganong dream na may nightmare, normal yun for some stories eh. Pero, minsan, may meaning yun eh. Bakit may rabbit? Di ba? Bakit may rabbit? Bakit sinunog yung gitara? Bakit wala yung nanay nung lalaking kausap kanina? 'Di ba? So yun yung mga yun yung mga pertaining questions doon. Ano yung mga meaning ng mga panaginip kanina? 'Di ba? Pwedeng magkaroon yun ng meaning, pwedeng mabigyan pa yun ng hustisya sa meaning na yun eh. Pero yun yung aabangan natin all throughout. 'Di ba? So by the way, Highway, kakasimula pa lang ng ating kwento, tara na't simulan na rin natin kaagad-agadang part number 2 ng istorya in 3, 2, and 1. Let's play. You're my oxygen. มึงเขาออกมามึงผลักกูเข้าไปชนเลยนะ จะดีเหรอวะมึง ให้ทำก็ทำกันนะเรื่องแบบเนี้ยกูยอมมึงจริงเลยว่ะเขามาแล้วพร้อมยัง Ano ba yan? Girl, nananadya ka, girl. Kasi lalaki pala naghihintay din doon sa labas. Ayun lang. Angas. Si Boy angas. Ayun lang. Sung pa tang ma. Hang mo yak ito. Ayun, hold upper pala. รู้ได้ไงวะเดี๋ยวส่งเป๋าตังค์มานี่มึงคิดว่าพวกกูไม่กล้าไงฮะ Sige, kalawitin mo ng payong. Ayun. Ay. เก่งมากใช่ไหมมึง Ayan na. Hala! Wow! Ayun, okay. Wala na yung tapos na yung laban. Oo. Ay, iba yung ngiti mo ah.ผมว่ามันน่าจะไปกันหมดแล้วพี่ ใครพี่มึง Ay, เดี๋ยวพี่ suplado ha. คุณจะไม่เอากระเป๋าตังค์คืนเหรอ มึง
Lakas ng trip nito.แม่ผมเคยบอกว่า คนที่มีแฟนแล้วเนี่ย จะเก็บรูปแฟนไว้ในกระเป๋าตังค์ So, nasilip mo yung wallet. ผมเช็คดูแล้ว ไม่มีรูปใคร แสดงว่า คุณยังไม่มีแฟนใช่ปะ Nangihimasok ka sa pribadong buhay, แสด ah. งว่าใช่ งั้น ผมก็ ชอบคุณได้ใช่ปะ What? Hoy, ang speed! Hoy, ang bilis mo naman! Walang tatalo talaga dito sa batang. Oo. Ewan ko ba? Basta walang tatalo sa batang to, ha? Ang bumangga, tumba. Oo, ang bumangga sa kanya, papatumba natin, ha? Ang bilis niya, eh. Oo. Alam niyo, siya lang yung nakita kong napakabilis na tao talaga. Oo. 'Di ba? Yung tinulungan lang niya tapos so can I make a move? Angas mo, ah. Nako, tuloy na natin sa kwento. Si Drake? Pero walang yaka, ninakaw. Kinuha mo yung identification card niya, huy. I guess this is Ashira. Si Ashira yung isa, ano? Oo. Sige. Ino-note na lang natin yun. Sige, let's continue the story, mga B. ตายแล้ว ใครกันคือผู้โชคร้ายคนนั้นอะว่าแต่ว่า เนี่ยน่ารักไหม ไม่น่ารักนะ ดูเป็นคนเย็นชา ตาก็ดุ แต่ว่า หล่อมาก เดี๋ยวนะคุณอาชิรา Yan yung nanay. แม่ฟังถูกใช่ไหม ถูกแล้ว แล้วสักวันหนึ่งนะจ๋า เราจะพาเขาไปเจอจ๋าให้ได้เลย แค่นี้นะ บ๊ายบาย So, mother inspired siya, ganun. Oo. Inspired si Ashira ng lagay na to, ha? Oo. Crop สักทีพี่กีอย่าลืมเอาเครปเค้กกับนมผงไปนะพี่กียิ้มอะไรอ่ะ อ๋อ เปล่าครับ พี่ว่าพี่น่าจะถือเป็นคนเดียวไหวอยู่นะครับ คิมอยู่เฝ้าร้านดีกว่า ใกล้จะถึงเวลาที่พี่หมอของเราจะมาแล้วไม่ใช่หรอ Ano daw? ใกล้จะถึงเวลาที่พี่หมอของเราจะมาแล้วไม่ใช่หรอ Na. พี่กีไปดีมาดีนะ เจอกัน มาแล้วค่ะทุกคน เรือหมอของเราค่ะดาเมจซ้ำด้วยการเล่นเก้าอี้ให้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวดิ รับอะไรดีครับ เอาเค้กช็อกโกแลต So, Dr. Perth. 2 แก้วครับ นี่ลูกค้างานดีนี่เป็นเกียรติเป็นสีของร้านจริง ขอบคุณครับ Ang sarap nung cake. ผ่าตัดขอบคุณครับ Alam nyo, in no time talaga nagutom ako. in no time talaga. Wala sa oras talaga. Nagutom ako bigla. Unexpectedly speaking. Kaya lang ayoko muna ng cake. Tuloy muna tayo. ก็ยากหน่อยอ่ะจะอธิบายยังไงสมมติว่าเค้กเนี่ยเป็นปอดนะ Ba, talaga naman. Inalun tulad sa lungs ang cake. Okay. แต่ของคนไข้อ่ะ เล็กกว่าเกือบครึ่งนึงเลย ๆว้าเขามีหั่นเค้กด้วยกันด้วยอ่ะทุกคน เขียนเล่นทำไมวะ เล่นหมดแล้วเนี่ย กินไปเลย มึงสั่งเขากินยังดิ แหมเหมือนนายเอกเขาจะไม่ยอมกินค่ะทุกคน เอากินให้หมดเลย At saka hinati na yung cake.
Patay tayo, girl. สวัสดีค่ะดุริยางค์ศิวะโสเสนค่ะ ดุริยาง ไอ้ ค์ เนส ศิวกรศิวโลคินครับ Yung isa pala si Dr. Petch, yung isa si Dr. Perth. Ayun. So, nalilinawan na ako. Naliliwanagan na ako. วิศวกรรมศาสตร์อัจฉริยะสมแสงค่ะ วิศวกรรมศาสตร์อภิวัตบุพพันธ์เฮรันครับ น้องๆปีหนึ่งทุกคนคะ อีกไม่กี่วันน่ะ ก็จะถึงวันจริงแล้วยังซ้อมก็ไม่ถึงไหนเลย พี่อยากให้น้องๆทุกคนตั้งใจมากกว่านี้นะคะ เข้าใจไหมคะ เอ้าพี่กีสวัสดีค่ะ น้องๆปีหนึ่งทุกคนนี่พี่กีเดือนมหาวิทยาลัยปี 4ค่ะ สวัสดีครับ วันนี้พี่เอาของว่างมาส่งครับ เจนพี่ว่าเราให้น้องพักก่อนดีไหมอ่ะดูหน้าตาน้องแต่ละคนน่ะไม่น่าจะไหวแล้วอะ ได้ค่ะ โอเคงั้นพักครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวพี่ๆเนี่ยจะเอาขนมที่น้องๆสั่งไปแจกค่ะ Okay, yes. Salamat. Makakapag-snacks na rin. Ay, wala nga. Reactor nga pala ako.มองพี่แบบนี้หมายความว่าไงล่ะครับ ทำไมไม่มีของผม นี่ครับเค้กส่วนนมอุ่นเนี่ย รู้ไหมครับว่าร้านพี่ไม่มีขาย แต่สำหรับเราอ่ะ พี่ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษแล้วกันเนาะ Aw. Ang cute. Very cutesy, very mindful. Tsaka ano ha, wala sa kanilang menu yung warm milk pero nilagay. ตั้งใจซ้อมนะครับ โซโล่ Oho. In fairness, no? Oo. จะนั่งมองเค้กจนเลิกซ้อมเลยไหมไม่จริงเอาวันนี้ อย่าหวังว่าจะได้ Uy, แตะ uy, uy. Kanya lang yan. หมายถึงเค้กหรือว่าพี่คนนั้นวะ ทั้งสองอย่างแหละ Ay. Both. Pareho pala ha. เพิร์ทช่วยดูนี่หน่อยพี่ใจเลยคือเขาพบว่าเวลาเป็นปอดกันเลยหลัง Si Dr. Perth at saka si Dr. Petch. สิ่งเศร้าช่วยดีเนี่ยดูเข้าใจแบบปอดกันเลยเวลาหายใจไม่สะดวก Yan, Kim. Nagulat ka, Kim, ha? Nagulat talaga ako, Kim. Nakailang sigaw ka na rin. Oh. แม่งเมื่อไหร่คณะดุริยางค์เราจะมีโรงอาหารเป็นของตัวเองสักทีวะจะได้ไม่ต้องมานั่งคณะอื่นให้เป็นเป้าสายตาแบบเนี้ยมองอย่างพวกเราเป็นตัวประหลาด จะใช้คำว่าพวกเลยเพราะว่าเขาไม่ได้มองพวกเรานะเพราะที่หน้าตาประหลาดอ่ะก็มีแค่มึงคนเดียวนั่นแหละ เหรอพันหน้ามึงต่างหากไอเดือนคณะแพทย์ งั้นมึงก็ไม่ต่างกันหรอกไอ้นักร้องประจำมหาลัย ขอโทษนะคะ ตรงนี้มีใครนั่งไหมคะ ไม่มีครับนั่งได้เลยครับ เครียดเจได เอ้าข้าวไม่ว่างไม่ใช่เหรอ Si Jedi.
Wait lang. Inaalam natin yung mga characters kasi EP1.เดี๋ยวดิพี่ภู Ayun, aray. Aray! ชื่อกูได้ยังไง ก็ตอนผมเปิดกระเป๋าตังค์พี่อ่ะผมเห็นบัตรประชาชนพี่ชื่อว่าภูริผมขอเรียกพี่สั้นๆว่าพี่ภูนะจะได้ดูสนิทกันพี่เรียนอยู่คณะบริหารที่นี่เหรอ มึงตามกูมาทำไม พี่หมายถึงตอนไหนอ่ะ กูหมายถึงทุกตอนอ่ะ พี่ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมชอบพี่ผมก็ต้องพยายามเข้าใกล้พี่ ใช่ไหม อย่ามายุ่งกับกูมึงแม่งน่ารำคาญ เอาจริงๆนะพี่อ่ะไม่ได้รำคาญผมจริงๆหรอกก็แค่พูดหาเรื่องไล่ผมไปอย่างนั้นแหละ มึงจะมารู้สิ่งที่กูคิดได้ยังไง นี่พี่ผมไม่ได้เพิ่งเจอพี่ครั้งแรกนะและทุกๆครั้งที่ผมเจอพี่เนี่ยผมก็คอยสังเกตพี่ตลอดคนแบบพี่เนี่ยนะถ้ารำคาญใครจริงๆเนี่ยคงไม่แม้แต่จะเสียเวลาคุยด้วยแต่ว่าพี่ก็ยังไม่ได้รู้สึกบวกอะไรกับผมหรอกพูดง่ายๆว่าก็ยังรู้สึกเป็นศูนย์อยู่มึงแม่งโคตรน่ารำคาญเลยผมชื่อก้าวนะพี่อยู่คณะดุริยางค์วันหนึ่งเนี่ยผมจะทำให้พี่รู้สึกกับผมมากกว่าศูนย์ให้ได้คอยดูนะพี่ Talagang panay ang paramdam ni ano ha, ni wait nga, ako'y nalilito. Is that Jedi ba? Oo, or si Ashira. Oo, pero yung kinausap niya kanina, wait lang ha. Oo. Si Ashira nga. Okay, sige. Tama, si Ashira nga yun, not si Jedi. Ibang character pala sa Jedi. Oo. Hindi kasi kanina pa ako nagka-clarification sa sarili ko. Hindi ko matiis. Tuloy tayo. Go, keep going. Yung กูกลับก่อนนะ Tulala. Tulalang tulala. Tulala si Solo. ขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรครับเรื่องแค่นี้เองคราวหลังก็สั่งอีกได้นะครับ ครับ งั้นพี่กลับก่อนนะ พี่ครับ คืนนี้ผมขอไปกินนมที่ร้านอีกได้ไหมครับ ได้สิครับ Ay, anak ko. EP1 pa lang alam na natin yung dahilan na kanilang pagmamahalan. มึงรู้จักน้องโซโล่ด้วยเหรอวะ ก็เคยคุยกันนิดหน่อยว่ะที่ร้านมีอะไรวะ เปล่าแค่ปกติอ่ะเห็นน้องมันไม่ค่อยสูงสิงกับใครอ่ะขนาดเพื่อนในคณะดุริยางค์ด้วยกันเองมันยังแทบไม่คุยด้วยกันเลยและไหนยังมีข่าวหรือเรื่องที่บ้านมันอีกอ่ะ ไม่รู้มั้ง คือได้ยินมาว่าน้องอ่ะเป็นทายาทเจ้าของธุรกิจแต่เป็นธุรกิจแบบเทาๆอ่ะไม่แน่ด้วยอาจจะขายยาก็ได้เพราะงั้นเนี่ยก็เลยไม่มีใครกล้าถามอะไรมากระวัง Grabe ka! Do you think being the hair of the gray business like sa mga drugs, di ba, will take him into that, alam mo yun? ใต้แสงดวงตะวันที่สองเรายืนอยู่ข้างกันยังทำให้มีความหมาย Ay nako. Part number 2 pa lamang tayo pero grabe na yung storya ha na ating nasasaksihan nga ngayon talaga naman. Parang tanga si Nate. By the way, Highway. At least na-discover na natin each character no na tagapagmana daw di umano itong si Solo na kasi yun yung hair 'di ba? Tagapagmana siya dun daw sa sinasabing gray business ng family. Pag tama yung definition kanina dun ng character na gray business, pero alam mo yun, minsan you will not love a person
because of his business before. You can love the person because of your purity or your purity or your pure intention towards to other person or to someone. 'Di ba? Bagay ganun, hindi naman 'yun ang magiging basehan ng pagmamahal. Kung talagang alam mo 'yun, alam niyo ina-advance ko kasi yung terms Oo, alam niyo 'yan. Oo. Pagmamahala na kaagad yung sinasabi natin kahit hindi pa dapat 'yun Oo. Idira-diretso na natin mga kaibigan at saka in fairness Oo. Nakita na natin dito yung mga additional characters natin dito like si excuse me. Si Jedi, si Rey, si Dr. Petch at saka si Dr. Perth. Tingnan pa natin, let's dig into the next part of the story. Tara na, diretso na natin sa part number 3. In 3, 2, and 1, let's play. You're my oxygen.หน้าตื่นมาเลย มีอะไรวะ นี่พวกมึงเบรกกันอยู่เหรอนี่ชีทเรียนวิชาที่มึงไม่ได้เข้ากูทำให้ขนาดนี้แล้วเนี่ยเลี้ยงข้าวกูด้วยนะ Yun lang. Pagkain na nga niya yun, naagawan mo pa. มึงจะมองหน้ากูแบบนี้ทำไม มึงรู้จักกูด้วยเหรอ อ๋อ พี่ภูเหรอ เดี๋ยวนะ มึงรู้จักพี่เขาด้วยเหรอ กูเป็นลูกพี่ลูกน้องกู แต่ไม่ค่อยสนิทเจอกันตามงานเลี้ยงครอบครัว เชี่ยโลกแม่งกลมว่ะ Magkapatid. เฮ้ย พี่เขาเรียนอยู่คณะบริหารมอเราใช่ปะ ปี 4 จริงๆต้องจบแล้ว แต่ว่าดรอปไปปีนึงดรอป Ano, ba't he dropped out? จริงๆต้องจบแล้ว แต่ว่าดรอปไปปีนึงดรอปดรอปทำไมวะ จะรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ไปถามเองดิ มินน่าพี่เขาถึงดูโตจังเชี่ยไม่เสียทีที่กูบอกชอบพี่เขาไปเลย มึงพูดจริงปะเนี่ย Patay. ดิทำไมอ่ะ ครูมันไม่ได้ Ang เป็นคน open mo masyado. เท่าที่กูรู้ครูช่วยที่บ้านบริหารธุรกิจตั้งแต่อายุ15โคตรดุใครๆก็กลัวแล้วเป็นคนเด็ดขาดมาก Itsura pa nga lang nun, kakatakot naพวกครูเป็นคนอันตรายคนหนึ่งเลย มึงไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคนอย่างกูนะถ้าบอกว่าเอาจริงก็คือเอาจริงแต่ที่กูชอบพี่เขาเนี่ยก็เพราะพี่เขาเป็นคนอันตรายอย่างที่มึงบอกนะเชี่ยคนอะไรวะแม่งโคตรเท่เลย Talaga naman. ไม่คุ้นกันอย่าง Huwag kang ang kakain, pagkain niya yan. Gutom yung tao, aagawan mo. Piki คะ ครับ เรื่องนี้มันอะไรยังไงคะ ตอบ อะไรเนี่ยครับ ใครมาแอบถ่ายพี่เนี่ย พี่กีไม่รู้อะไรซะแล้วนะคะแอดมินเพจอย่างพวกขิมเนี่ยแฝงตัวอยู่ทุกที่แหละค่ะ So, sino yung kumuha ng นี่มัน picture? อะไรยังไงคะพูด ก็ไม่มีอะไรนี่ครับ พี่ก็แค่เอาของไปส่งตามที่เขาสั่ง นี่ก็เย็นแล้วนะครับ ขิมรีบกลับไหมเดี๋ยวรถติดนะ จะไล่ขิมใช่ไหม Maglakad ka mag-isa mo. อันนี้ข้อแม้นะถ้าพี่กีเจอเขาอีกครั้งเนี่ยช่วยถ่ายรูปเขาให้หน่อยนะ แล้วขิมจะเอาไปทำอะไรครับ อ้าวพี่กีไม่รู้หรอโซโล่เนี่ยเขาเป็นตัวเก่งเดือนมหาลัยปีนี้เลยนะยิ่งมีรูปคู่กับพี่ลงเพจเนี่ยยิ่งดังเข้าไปใหญ่เลย
ถ้าพี่เจอเขาพี่จะถ่ายให้แล้วกันนะครับ สัญญาแล้วนะ ถ้าเกิดว่าพี่กีไม่ทำตามสัญญานะขิมจะเอาทั้งเบอร์ทั้งไลน์ที่อยู่ชื่อนามสกุลอะไรของพี่กีนะไปปล่อยลงเพจให้หมดเลย Grabe ka. Ano na yun, masyadong abuso sa privacy yun, Tsaka kung paangasan ng pag-uusapan talaga, si ano yung pinakamaangas, yung maangas-angasช่วงนี้คนไข้เยอะ Ay, si Petcha tsaka si Perth.เป็นไรวะทำไมหน้าแดงๆอ่ะแน่ใจนะว่าไม่ได้เป็นไข้อ่ะไม่ได้เป็นอะไร Nakakalagnat daw kasi yan. เพื่อความชัวร์งั้นกูขอลองฟังเสียงหัวใจมึงแล้วกัน Ay! Mas mabilis ang heartbeat, no? Ay! Ano yung pagtingin? หัวใจมึงเต้นแรงมากเลยอ่ะหน้าก็แดงนี่ไม่สบายใช่ไหมเนี่ยHigh blood, ganun. ไม่ค่อยสบายอ่ะ เดี๋ยวกูขอกลับไปพักก่อนนะ เฮ้ยเพิร์ทให้กูจัดยาให้เอาเปล่าไว้เจอกันนะ Ayun lang. ทำอะไรกันนะครับอยากฟังพวกเราคุยกันหรอ ขอโทษค่ะ คือพวกเราแค่อยากรู้ความจริงข่าวลือในเพจอะค่ะ ที่เขาลือกันอะว่าจริงหรือเปล่า ข่าวเลยในเพจ อ๋อนี่ค่ะ Ay, grabe. Nasa dibdib talaga yung kanyang cellphone. เฮ้ยฝีมือใครอ่ะ ว่าแต่เรื่องจริงปะคะ เราจะได้ตั้งแฮชแท็กเพจเพิร์ท Ang weird. Naging weird bigla yung moment. It's 10:40 at night. คืนนี้ผมขอไปกินนมที่ร้านอีกได้ไหมครับ สวัสดีครับพี่กีร้านปิดหรือยังครับ ยังครับว่าแต่นี่เพิ่งเลิกซ้อมกันเหรอครับ ครับพวกผมเนี่ยถือว่าเร็วแล้วนะพี่บางคนโดนลูกพี่กักตัวให้ซ้อมต่อคืนนี้จะได้กลับบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ผ่าน เอาใหม่ทำไมเดินไม่พร้อมกันอ่ะ ไม่ผ่าน กลับไปเดินมาใหม่ พี่บอกให้ถึงจุดพร้อมกันไม่ใช่หรอ Grabe. Alam mo, inaabot yun ng 12 midnight. Naka-uniform pa kayo, ha? กลับไปเดินมาใหม่ จะประชดทำไมวะ ไม่ผ่าน บอกให้เดินถึงจุดพร้อมกัน ถ้าวันนี้ไม่ผ่านก็ไม่ต้องกลับ โอเค ผ่าน ตั้งใจก็ทำได้นี่ วันจริงขอแบบนี้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันตอน เอ้า โซโล่อะ Umalis na, oo. Ano ba naman kasi ang higpit-higpit nyo, girl? Sa bagay, alam naman natin that this, like yung mga ganong klase ng pageantry, it needs perfection talaga. Diba? In order for you to be a good performer on stage talaga, diba? Hindi naman kailangan talaga na, ulit, ang pangit ng lakad nyo. Hindi naman ganun. Pwede naman, okay, sige, tomorrow, let's improve your walk, diba? And let's do something. Be, ano ba tawag doon? Be a calm one. Diba?
Ako nga eh, 'di ba? Kapag on the other hand kasi it's more of a teaching, 'di ba? Ako nga pag nagtuturo ako sa choir namin, proud si Nate. Oo. Pag tinuturuan ko yung choir namin, kalmahan lang. Hindi naman kailangan na hindi ka naman talaga kailangan manigaw, but still limitations. Ganun kasi akong tao eh. Ililimit lang natin. Tingnan nyo ang nangyari. 10:40 na kanina doon sa settings ha. 10:40 at night. Tuloy pa rin ang rehearsals. 'Di ba? Kung bukas, for example, or kinabukasan ay pageant day na at yung mga yan ay puyat at talagang walang ganang sumalang on stage, it is because of the practice na paulit-ulit lang din. 'Di ba? Ikaw man ang palakad-lakad dun sa stage. 'Di ba? Para lang maging in sync talaga. Well, I know, I understand it requires a not just high, but super perfection talaga. Kasi hello, yung mga lakad nga ng iba, 'di ba, like sa Miss Universe let's go to the pageantry side. Sa like 'di ba sa mga Miss Universe, Miss World, 'di ba sa mga ganyan hindi naman may iwasan din yung mga ganyan na makakakita ka rin talaga na may sasablay sa lakad, merong matatapilok, may mga ganyan eh. But if you're requiring that move as a perfection, kailangan talaga kalmahan lang. Huwag natin painitin ang ulo. Okay, so dire-diretso na natin sa final part ng istorya. Ano kaya magiging kahihinatnan ng kwento ni Solo at saka ni Higwi. Ayan. So tara na, simulan na natin ang ating pagre-react in 3, 2, and 1. Let's play. You're my oxygen. Si Solo ang batang mahilig sa gatas. Pero naalala niya si Gui. Na-miss kong magganyan na gatas, yung fresh milk. Na-miss ko. May lamok na. Nilalamok na. Ay. Iki. Nilalamok to sa labas kasi kakahintay siguro. Oo.ทำไมถึงขมวดคิ้ว นั่งอยู่ตรงนั้นมานานแค่ไหนหรอครับ Yun lang. Ayan. ชั่วโมงกว่าครับ Oh my gosh, ang tagal! What? ก็เห็นอยู่ว่าร้านปิดแล้ว แล้วจะมานั่งที่ยุงกัดแบบนี้ทำไม ผมอยากกินนม
พี่ก็ใช้ยี่ห้อธรรมดานี่แหละ ผมลองแล้ว มันไม่เห็นหลับสบายเหมือนของที่นี่ ถ้าไม่ได้กินกลับไปก็นอนไม่หลับอยู่ดี สู้นั่งอยู่นี่ถึงเช้าเลยก็ค่าเท่ากัน Kapag galing kay Gui, at saka siya makakatulog, ganun ba? เอาเฟซเบอร์แล้วก็ไลน์ให้พี่ มีอะไรก็ติดต่อพี่เข้าใจไหมครับ เข้าใจแล้วครับ เพราะงั้นเลือกขโมยคิวได้แล้วนะครับ Feeling salubong ang kilay eh. Ganun na yung kilay niyan. Baka yung nasa ano. Dalawang mata pero isa lang ang kilay. I can't imagine, B. Oo. Niครับ Iba yung pagkaka-warm siguro nung milk, ano? Iba yung pagkaka-warm. Ni ครับ ลองชิมดูสิครับ ว่ามันไม่เหมือน Ay, bakit may patikim session? Sorry. Biglang nag-ring yung utak ko doon sa patikim sa sinabi ko Ba't nalalaki yung mata mo? Uy! It's early morning na ha? พี่ขอถ่ายรูปโซโล่หน่อยได้ไหมครับ คือพอดีน้องที่ร้านเขาอยากได้รูปโซโล่ แต่ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้ครับ แต่พี่ต้องถ่ายกับผมด้วยนะ Oh. ก็ได้ครับ Tapos i-crop mo na lang. Oo. Yun na naman tayo, B. Close na yung shop? ขอบคุณ Close นะค na? รับที่มาส่ง แต่ครั้งหน้าไม่ต้องก็ได้นะครับ พี่เกรงใจ ไม่เป็นไรครับ ไว้พรุ่งนี้ผมมาอีกได้ไหม ได้สิครับ แต่ถ้าโซโล่เลิกซ้อมดึก เดี๋ยวพี่เรียกรถไปส่งให้ที่กองประกวดก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ผมจะมานะครับ งั้นพี่ไปก่อนนะครับ Ang bilis ng pangyayari dito sa dalawang to, ha? Oo. Mabilis din yung pangyayari din. Ito, napansin ko lang din yung kay Perth at saka kay Petch, mabilis din yung pangyayaring yun.ยังไม่นอนอีกเหรอครับ ใครจะไปหลับลงคะ พี่กีเห็นในเฟซหรือยังอะ ในเฟซมีอะไรเหรอครับ ก็หนูเอารูปที่ Sa พี่ส่งให้ admin, ไปลงในเพจ sabi na คน eh. ฮือฮากันใหญ่เลยนะ เดี๋ยวนะครับขิงใครเอาไปลงครับ พี่ต้องขอบคุณหนูสิถึงจะถูก ไม่เชื่อนะ ลองกดเข้าไปดูเลย
Parang sinabi mo, utang na loob mo pa. Aha. Oh, 'di ba? Tapos na yung storya. At saka in fairness, ang ganda ng ang smooth lang tingnan nung story. Pero talagang makikita natin na very wait lang, sorry. Nakakainis. I saw a spider I think 1 meter away. Okay. So, ayun na nga. So, nakita nga natin dito yung iba't ibang mga character like si Fu at saka si Achira. Nakita rin natin dito. Pero magiging I am pertainingly assuming on this two na parang mabagal yung magiging outlook ng story. Pero nakikita natin kung gaano kabilis yung mga pangyayari kay Perth at saka kay Petch as same as kay Solo at saka kay Gui. Nakikita rin natin excuse me, nakikita nga rin natin guys yung mga senaryo dito, no? Especially dun sa kurung-kurung na friend talaga na si Kim. Oo. Masyadong masyado nang ha. By the way, highway mga kaibigan, sa mga nakita nga rin natin talaga, mukhang ang magiging common denominator talaga nila, yung gatas talaga. 'Di ba? Kaya, wag kayong mangarap na maging gatas ha, baka ibang maging gatas sa inyo. Kung gusto niyo maging gatas na maaga, tingnan natin. I don't know if you're going to be a powder or not. By the way, highway. Pero yun nga, no, please, sa mga nakikita nga natin dito, ang ganda ng simula. Nagagandahan ako sa opening. Although I'm looking at one, not just one, but 3. I'm looking at the 3. Yung si Solo, si Gui, yung mga binanggit ko na kanina, si Solo, si Gui, si Kao at saka si Fu. Si Achira at saka si Fu. Tapos si Petch at saka si Petch at saka si Perth. So yun, silang tatlo yung tinitingnan natin dito. At irurut natin yung iba't ibang storyang ito sa susunod na reaction natin. Dito lang yan sa Oxygen series. Sa mga ulitin lang ulit natin ha. Dun po sa mga nakatutok, for those who are watching right now, you can also watch without my reaction on but first you have to click on the description box. There's going to be 2 sets on the description box, 2 sets of links, right? So number 1, you will see the link on the from the Philippine and South Korean viewers only, and for the international viewers like in Australia, New Zealand, US of A, and the rest of the countries outside of the Philippines and South Korea. So that in case that you're going to watch it without my reaction, the links are there. Okay, so let's be clear with that. So by the way, highway, alam na natin, no? Warm milk at saka ang crepe cake lang naman yung katapat talaga ng magiging naging simula nga ng kwentong ito. At talagang hindi sila nagkamaling gutumin tayong lahat dito. Gutumin ng pagmamahal ba to? Ano? So by the way, highway mga kaibigan, yan na nga po naging kabuuan ng ating reaction dito lang yan sa episode number 1 ng Oxygen series. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po si Nathaniel Subida,
keep safe, have a great day, and always remember to stay strong. Always choose to love and to be loved. At kayo po ay patuloy na nakatutok. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat. Have a great day and stay safe. And ito na. Bye!